Buonasera amici, questa sera volevo farvi vedere Camposampiero vista dal drone di sera sotto le feste natalizie, con un po' di spettacolo dall'alto. Buona visione!